estoy? ¿Conocen este lugar? Estoy frente al Cabildo. ¿Saben por qué? Porque dentro de poquito, el 25 de mayo, vamos a festejar un nuevo aniversario desde que nosotros, el pueblo, comenzamos a ser un pueblo libre e independiente. Por eso hoy les traje un cuento sobre los sonidos del 25 de mayo. ¿Nos preparamos para escuchar el cuento? Vamos a hacernos roscas en los oídos para estar bien atentos, mirar y escuchar los sonidos. Hoy les voy a contar un cuento sobre los sonidos de la época colonial. Las carretas de la época colonial hacían ruido con sus ruedas al pasar por las calles de adoquines y de tierra. Como no había autos, no se escuchaban sonar las bocinas ni los motores. Muy tempranito sonaban las campanas de la iglesia. Era hora de levantarse. Los vendedores ambulantes salían a recorrer la ciudad. Se los oía ofreciendo leche, agua fresca y velas. Y al mediodía vendían empanadas y pastelitos. ¡Qué rico! También se escuchaban los golpes de los martillos en las herrerías cuando hacían las cerraduras para los caballos. A la noche, como no había televisión, la gente se entretenía reunida en las casas. Allí cantaban, bailaban, tocaban música, conversaban, tomaban mate y chocolate caliente. A los nenes y a las nenas los mandaban a dormir tempranito, así que ellos escuchaban la música desde sus camas y se quedaban dormidos.